Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladan Media News Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó mor Rohingya maa boin baf báiyain ókkol, Juma mubarak mor báiyain. Acá gorí onora añára ze zon maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo aman sáte raikké buli re. Uttú hotábattá hoiyé de koumor fikir zikir loi murubbi ókkol biyanta cúkuriya, hásatan mastor báiyain. Oinno oinno zubanor hóbororé nizor Rohingya koumi zuban loi, midiya zuban loi buzái de yián maze mastor báiyainore biyanta cúkuriya. Allah subhanahu wa taala onora añára bekkúnor juhudore Allah kobul gorouk inshallah. Amin ya rabbal alamin. Yar baade yián tu ekkán video clip, uggwá maiyafua beci lamba hotá hoiyé. Borma hotá maze hoiyé. Ehón do sin no fai. Moge yó Borma hotá hoó, Rohingya yó Borma hotá hoó, oinno oinno koume yó Chin Kechangai yó de asé, Rohingya zuban, Borma zubanot hoó hísabe, sokol surote dhoilla hísabe forok gori no faribo. Íbar hotá tu lage de íba Borma dilla lage, hatti lage nai, ha, sói gori no zanis, no sinir fán lage. Baral íba ziyán hoitó sar, añí baiththá gorí ore zara bani no buzó, onorare buzái dibolla Allar mazé házir ói mor báiyain. Íba ze diyan part maze hotá hoiyé, añí tu diyan part onorare loi buzái dim. Ekkán part óiye de, Arkanor maze Mog bagi ókkole Maundor de asé Nakaka gáñthi íbare kobza gorí baade, ítara Maundore kobza gorí felaiyé. Nakaka gáñthi híbar maze ziba zimmadar accíl, Bumucó Turintung. Turintung ziba zimmadar accíl, íbare Mog bagi ókkole dóri felaiyé, dehó, íba surrender goijjé. Te íbar kaháni de onorare yar agor kilo maze añí hoiyí. Bumucó Turintung hoó de híbar plan ki, íba Mog bagi loi re hoddúr taallukat accíl, híba buzí no maze zimmadar accíl, íba yó. Te ehón Maundor maze aiyóre de asé, siyasotdan ókkole andaz gorédde, Bumucó Turintung de no accíl, íbar hodin hókumot, Borma hókumot loi íba hodin kélaiyé, Mog bagire edda hottú sáñt diyé. Íbar zoriya ham iín de asé óiye, Moge Arkanore kobza gorí felai, beci bák Maundor buzí no more, íbar zoriya hoitó sar. Tóile ehón mosola óiye de, beçi báiye hoó de foila part maze, Bumucó Turintung de no accíl, íbare de Mog bagi dóri felaiyé. Mog bagi íbare tahkik gorér. Interview ókkol lor íbattú. Íbare tahkik gorér. Tahkik gorér hoó de yiánor motolob beci lamba, yián ekká dhoóñr siyasotor bútottu mor báiyain. Fura Rohingya koumottú iín buzí fela foribó de. Iínore buza foribó de. Bumucó Turintungore dóriyoré Mog bagi ókkole tahkik gorér hoó de, ére ki goríbo de hoi faro né? Ére beçi báiye hoiyé hotá. Foila cúrur maze Arkanor maze de asé zeduggún Rohingya ókkolore zulum astar ókkol goijjé, iín hone goijjé, hár zoriya óiye. Buijjó né? Ziyán hoó foré, yián añí fisóttu hoiyúm, age íbaye hoói de, yián hoói de. Moge de asé íbare, yáni, tahkik goré. Yar baade Maundor maze brehedi neya. Rohingya ókkol maramari dhore zan basaibálla buli ore Bangladecor maze dajar bidire de asé Gudor farar maze 200, 250 foijjonto gura gura fuain, maiyafuain, morotfuain. Mog bagi ókkole drone loiyore bombari goriyore mari felaiye hoiyore Nesan Luinge de asé nizor zubane hoiye. Nesan Luinge nizor zubane hoiye de onora fúinno, añárar activist kun Nesan Luinge de asé hotá yián hoiye. Iín Mog bagi ókkolor drone héçe military nai, Mog bagi de asé Rohingya iínore, ASA ókkolore drone loiyore maijje de, zulum goijje de. Tóile zinis yiáno eçe ainní. Te iín tahkik gorédde hare? Zibá Mog bagi ókkolor eçe surrender óiye, military de asé, Maundor gáñthi, Nakaka gáñthir de asé zimmadar Bumucó Turintung hoó de íba. Turintung hoó de íbare tahkik gorédde. Tóile iín tahkik gorédde ekkán beci lamba moksod loiyore, Arkanor maze zeduggún zulum goijjé ar mumkin yó goríbo, iín Mog bagi ókkole goijjé de no, iín bekkún military goijjé de yián itar mukóttu kerar goráibo, itare bola zuri kerar goráibo, itare kerar goráire duniyair muúntu sóbutor sáñte deháibo. Eçé hoiyé de na, yar agottú añí hoiyé de na, zeduggún Rohingyar de asé genocide goijjé, Rohingyar zulum goijjé, híin ó military goijjé de, Moge goijjé de no. Sai yó hotá hoçé hoçé. Híin Moge goijjé de no, bekkún military goijjé de yián itar zubanottu hoó faibo. Ar Maundor maze, Gudor farar maze drone hamla goríyore ziyánor cekayet de asé, Ru Nesan Luinge sáb de goijjé, Mog bagire cekayet goijjé. Híano Militari ókkole goijjé de, Mog bagi goijjé de no, en itar muúntu hoó bái. Héndilla hálot óiye de. Héndilla hálot óiye de bái, buijjó né? Iín ore buzá foredde. Hotá buijjó né? Héndilla hálot óiye de. Ar dhákottu ARSA, hái, hái. ARSA tonzim hoó de híba Arkanor zominor maze asé, hátiyar dóijje de tonzim íba. Íbar maze ekkán mesal diyóre hotá hoiyé beçi íba yó akérottú. Hoó de Suriyar mosala só. Suriyar maze to bum party hoiyóre horuwa ziín de asé, juddo-jihad gorér, ítarare beçi íba to bum party hoiyóre horuwa. Hoó de to bum party hínore hoó de Turkiye bol diyóre, Bashar al Asadore duñraiyé, Suriyare kobza goijjé. Hone bol di? To bum party ókkolore Turkiye bol diyóre. Hé Turkiye híba de asé, ARSA partyre bol dit fare. Iín hoi no fare de hotá ya. Beçi íba hoi hísabe añí hoi di de, lekin yar age lóti hín añáttu zana asé. Hotá buijjó né, buijjó né? Andaz goijjí de hono gaibore zani de no. Buijjó né? Zendilla Suriyar maze Turkiye de asé modot goríyore, jihadi party ókkolore Suriyare de asé Bashar al Asadore duñraiyóre tará kobza goijjé. Aijja ítara elan gorér, Bashar al Asador ze duggúa militari ókkol asó, tuáñra surrender goró, ar noóile moriba tuáñra. Tuáñrare añára shelling goijjum, direct hoi diyé ítara. Tóile e Turkiye Arkanor zominor ARSA partyre modot gorí fare. Buijjó né, beçi íba hoó de. Tóile mor báiyain, hámica hoói de, ó báiyain, hókkor sáñt do. Buijjó, ói no fare de hamore Allaye uabe fare de. Tuáñrar nozoror maze, moidanor maze asé de party íba kiccú no, en buzót deri. Lekin Allaye híyanore sailé, buijjó né, beci powerful banai fare, iín Allar modot loiyóre óibo de, honíkkar modot loi no. Buijjó, añí dui lamba no zair, onora añárattu buzí faron sa, ar zará support no gorór, hókkor jomaatore mor báiyain, añára Rohingya zubanor maze ekkán mesal hoó, fúñs foriyóre kuruil báñge, báñge, háma no báñge de no, báñgi de mesal yián hoiyé de, yián mesal hoiyé de, hotá buijjó né? Tuáñra zibáre komzur buzór, íbar fúañti Allah asé, zar fúañti Allah asé, ítattu honó duniyar honíkkare dhora no fore. Íba power, hotá buijjó né? Añí baittar maze dur hoiyum. Íba beçi beçi ar beci lamba lamba hotá ókkol hoiyé. NUG Hawaii hókumote de asé, Rohingyare ítara age zaiyóre decor maze azad óile de asé, Arkanor maze Rohingya asé, híyore de asé, Rohingya hoiyóre de asé, tará manibo buli hoiyé Bengali ókkolore, Bengali hoiyóre hoór beçi beçi. Tarare de asé, tarare Rohingya hoiyóre uggúa koum hoiyóre mani loibo hoiyé, tará iín ottu Bormá ottu naraz, ei beçi íba Bormáre mok hoi no fari añí. Híyan íba beçi íba naraz ói de, hotá buijjó? Ó Rohingya ókkol, yar agottú hoilam de asé, Moge yó Rohingyare háin no goribo, Bormaye yó háin no goribo. Honíkka háin no goribo Rohingyar, bálai honíkka no goribo. Buijjó né? Min dinúa ducmon. Tóile ze duggún yar age Rohingyare zulum goijjé, hín bekkún e bomu cóu, zibáre dóijjiya, Turin Tung, ítar fíçe gorí tuli dibo diya. Bekkún tar mane militari hókumotor fíçe gorí tuli dibo de, Moge kessú goijjé de no. Yián sobutor sáñte étolla ítare tahakik gorédde. Ítare tahakik gorí, e duniyar muúntu aní, e sóiya. Iín Mog bagi ókkole goijjé de no, militari goijjé de zulum. Eén hoiyóre mumikká hoibó de no, entezar goró, okto óibar. Ítalla hoóide bái, iín bekkún dunúa Rohingya ducmon, hotá buijjó né? Híin zoriya Rohingyar ham honódin ói no óibo. Rohingyar ham tattú gorá foribó bazi ókkol. Añí eddúr hoiyúm, ettefak de unit óiyore, ó Rohingya koum ókkol. Ahéri oktot óile muúntu aiyér de Rohingyar generation, Rohingyar de asé mustakbal olla buli komse kom añára zeddúr gorí Allar waste loi ói, añára mori óileó, mora to hámaha foribó. Mori óileó, aiyér de nosolor azadir uore kiyal goró bazi ókkol, Allar modot loi. Jazakumullah khair. E channel ibar subscribe goijjó, ar onoráttu e video zodi bála lage de óile like ar share zorur goriba. Ar mazid onoráttu hono sual táke de óile comments wagera gori fariba. Toi aijja eddúr foijjonto, onora ijazot do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.